Emhlabeni. Hayi, ndayibona apha kum uba umonzakalo wam lo endawufumanayo sendaba ngumntu ohlala endlini ngoku. Eyi, sendikhumbula nalo maxesha, ngexesha ndisadlalela iJomo Cosmos. Awu, noKaizer mfondini, awu, sasidlala nabo fana oKaizer, tshintsha kuluva, o-Ivan Khosa. Awu, hamba Themba la, kodwa hamba Themba la, sahambisana naye uNomalizo, uNomalizo intombi kaNomalithi, intombi kaNomalithi. Lemka ixesha, saphelele. Oh, akodwa nam ndayitya mani mani, kodwa nangafuni baqonde ukuba nam ndisisityamali. Angafuni uyibona, ndandingafuni nokuba bayibone ukuba ndilityamali. Xa sizawuthi nje sikwazamayini ebotenorei, ndisebotenorei. Khumbula uJomo athi abafana ayinzima nothi le mfungumfungu siyibonayo ukuthi sekunzima nobukela ithelevizhini. Bantwana ndiyazi noba badlalela imali, uthi usowubukele awuyile estadium, hayi, kokhapusekude sezinye zikhali iziqatshulwa zihuphi, ayikho le nto bayidlalayo. Dlalela imali. Oh, cimana le nqa ndithi unodlala imali soze sebaye phambili. Uthi noba sowubukela ibhola, ulowo akafuni nikomi, uyajikeleza, uyajika, azophinde undibone tu, akuphinde undibone ebholeni. Ndifane ndobukela ibhola, akeke kazophinde undibone, ake ndidlale mna. Into zamaxesha wethu ma ndisahambisana unongenile. Oh, emdaliswa yintoni, khangela. Sejive sigogo, khangela. Awusafuna umzimba, hayi, ngithi wasafuna tu. Hayi, sakunzima, akabasaluka wasekuphele ndiyicinga, umzimba usavumi. Oh, andiqhele u-exercise, awusavumi waloo nto leyo, sendikhawuleza ndibile, sendikhawuleza ndibule. Hey. Hayi xhego lam. Yini? Hayi xhego lam. Hayi, kunzima. Abafundisi besimanje manje. Hayi xhego lam, kunzima. Yini, yintoni na? Hey, xhego lam. Ndike ndathi mandike ndijonge ulutsha. Ndike ndilishiye ameze. Ndathi ke ndike ndathi ungena kwamagqadaza. Apho xhego lam ndifike abantwana tsho besithi beshaya. Ivosho. Beshaya ivosho straight. Into zexesha. Ndapha ke nam sendiyendeka. Yho, xhego lam. Ah, kunzima. Kuze ndibayele mabona ndibambile iqabu. Into zexesha. Kunzima xhego lam. Ujola nomntana womXhosa, yishwa libhadi, ishwangusha xhego lam. Jonga isipaji sam, abantwana basibethe sa-empty, asinayo nesenti. Zinto zexesha. Hayi wena mfundisi, zinto zexeshana. Mna ndiza kunika nje le, qina emthandazweni, qina emthandazweni. Yintoni bekubeke kwasomaqhina? Ah, kaloku xhego lam ndithe mani ke ndiphume ndike ndiyovakalisa izwi lenkosi napha ezimokolweni. Cause uThixo uyafuneka lapha ezimokolweni. Oh, uyathetha ke ngoku. Tyhini, uthi ubona bakho abaqadaza? Eh, bendipha straight. Yho. Ndithetha nabo. Apho ndibona umntana omXhosa eshaya ivosho. Lapho ndabona, hayi ngathi nam ngoku sengifuna ushayelwa voshwele. Hayi wena, ezi nto zenzekayo aziqali kuni. Ndikhumbula ndingapha eBeaufort West. Kwakusekho laa drive yethu thina kwakuthiwa yasikuku. Xa Awungafiki ezi zexesha. Uthi nxa uhlala phantsi kuthiwa ivosho. Jonga kokwentloko kuwe. Kunamavitana kodwa ngabafundisi. Phofu ke, amani ngaphambili lo gate. Qhubeka. Cebo lam. Hayi. Kudala wena ndihamba ndidibana nala mabhadi, nala mashwangusha. Ndikhumbule xhego lam intombi enandike ndadibana naye ngxo. Eyi, xhego lam ndithi ke ndizama uba romanticanyana apha. Ndikhalise ezi R and B. Ndipheke u-7 Colors Sunday Nkosi. Eyi, afike ke usisi waseNgcobo. Ndipha eMthatha straight. Fike usisi waseNgcobo ke, agaleleke nyhani ke, andifowunele, athi usethi uyehla eteksini. Endithi uba ndimhlangabeze xhego lawo. Ekandifika kuye, hayi, hayi, noko. Mhle, akambanga kakhulu apha ebusweni, noko uyajongeka, into ejongekayo, ayimbanga kakhulu le nto. Ndikumamele. Sihambe ke xhego lam, sifika apha endlini. Eyi, yayikhumbula laa ngoma ngubani, nguChris Brown. Oh, akaneno lixhego wena unomkhumbulo. Andinawulunga Ikhona apho ingoma mna. eyayisithi No Air. So ndikhalisa le ngoma. Heyi, athi usisi, ndimbone uba akawuthandi lo mculo ndimameleyo. Athi xhego lam, yhu, awusenayo noba ngunkebenkebe nalapha. Enye into mna ndiyithanda i-R and B. Eyi, ndiqale ndiqonde phatyeni, sisiXhosana esixhego lam. Ndidibene nebhadi, yishwa, yishwangusha. Ndiqonde uba bandike ndimdlalele ke, ndimdlalele ingoma kankebenkebe ethi ehle kanje kanti yenje lo ma. Ndimnike, ndimnike. Ndiqonde uba bandike ndiphake ukwazi uba sizawukhawuleza uba silale. Ndiphake ke. Ndibonane. Ne-7 Colors nimnike. Athi yho, hayi man. Enye into inyama kudala ndiyitya, akusekho noba ngumqa okanye imifino okanye ngumngqusho nalapha. Eyi, ndatsho nathi hayi, ndisezawuhamba ndidibana nala mabhadi. Ewe tata. Kuyo yonke le nto ithethayo ndiba ndayiva. Kodwa ndivile ntweni. Andazi le bhadi neshwangusha idibana phi nentombi yaseNgcobo. Ndiyakuva mfundisi, uyayibetha kakuhle kodwa kulapho ndibhidakala khona. Ilishwa lisakutyeni noba ilishwa lisentombini, noba ilishwa likuwe. Ndizalibona ilishwa. Khawuze nalo. Ndizalibona ilishwa lilapha entombini. Andilazi, lilapha kum. Lilapha kum ilishwa. Alikho sekutyeni, alikho sentombini. Beseniyele eMzimvubu? Emzimvubu? Beseniyile uba umphonononge? Hayi, yho. Bendingekayi kwaoyapha. BekuseDurban, bekukude kum apha. Hayi, uba ndingakubekela kakuhle mfundisi wam. UThixo uyabekwa ecaleni. Ukuba nokroba nakuLusifa. Ukuba nokroba kancinci kodwa ungade ubonakale uba ungumntu kaLusifa. Uvana ngabantwana bomntwana. Uyeke nje iintombazana zithethwa ngabantu. Ufundisa izinto ezithile. Ubunyanzelekile umjonge sekumntwana, umjonge sekhona. Ufundisa uqobo, ujonge khona. Hayi, Uzobaba. ndikufundisa. Mama.